Halo guys, ketemu lagi di channel Robin Eka Putra. Kali ini kita akan main kita solo squad. Jangan lupa subscribe dan like, komen guys. Kita turun di rumah yang step ini guys. Baru masuk guys, tadinya yang lag. Dia angkat 3 anjir. Level 3. Ya kalau gitu maaf ya guys, karena akun lama gua telah dihack sama orang dan gua ubah akun baru lagi sama nasibnya sama teman gua ini. Disiplin udah nggak ada apa-apa. Kayak dulu kan itu bot. Ya. Ini berapa kau ngekill cuk? Gua baru 5 anjir. Depan ada peperangan, kita samperin lah, nggak usah ragu-ragu, kita samperin dulu. Belakang waris.
Gue baru nge-kill 8, bos. Oh, di sana lagi. Oke. Belum kenal aja. Kita samperin aja lah, bos. Ya. Enak lah. Mati, selesai. Tuh, banyak sih, Cuk. Banyak kali, Cuk. Anjing. Di sampah kali kok. Itu dia. Pantai. Mana mau lagi? Nggak ada mau EWM lagi kah? Level 12 nih. Gue main sekitaran jam berapa? Headshot online. Di samping ada satu orang. Aduh, yang semakin tuh. Bagilah full. Bagi keko. Normal. Benjok mati tuh. Cheater. Aduh, kok dimatiin anjing. Mati. Oh ya. Udah kill. Wah, panen kill dulu. Gue nggak dibagi kill anjir. Ada.
ini. Rata-rata malam tahun baru. Lagi satu nah. Lagi satu kita bayar tuh. Dia baru ke 14 lah. Boya. Oh ya, itu saja video kali ini, dan jangan lupa subscribe, like, dan share ke teman-teman kalian, dan komen, dan